Suruhan emosi jo diam, kunci diam jo sabah, calian sabah jo kalak mani. Di situ orang bisa menilai kualitas diri awak. Zaman kini orang pintar kalah de orang pandai mangecek. Orang pandai mangecek kalah de orang bamuko duo. Suko atau indak suko, mode itulah hidup zaman kini. Mujua sepanjang hari, malang sakijok mato. Jan takabua katikolai, jan dihino nan indak bapunyo. Rami pasanyo awo kunyang, rami de urang dari Kuranji, kapulang arilah sanju. Patui kawan kini bapaliang, joiko nasib si badan diri, cameh bansai nan kamanyeso. Kok roda iyo baputa, nan musim iyo baganti. Ado siang, ado malam, ado paneh, ado hujan, ado Tuhan nan maha membolak-balikkan keadaan.